47 Ambassa Bidhan Sabhani Sikari Bario phasalo BJP Rubber Plantation mungwi kaisa lukuthum panda chongjakkha. Aro manjakha Ambassa Bidhan Sabhani MLA BJP Dholai Hangkorni Kasku Porimol Debbarma, MDC Bidyut Debbarma khobwi kubuni BJP ni neta adongrok. Lukuthum paimani yagulo MLA Porimol Debbarma tei Bidyut Debbarma sakha, Tripura hasteo chikonsa anchalik party Tipra Motha hwnwi tongo, aro mungsa phano kwrwi. Lukurokno phermokna bagwi simi se o party. Aboni logi bo sakha, BJP haphangno karwi tei kaisa bodo phano lukurokno sepsa rwui manya. Tiprasarokno mwthangna bagwi BJP haphang simi se mano, Tipra Motha ya hwnwi. আসলে এটা আমি যেখানে এখন বর্তমানে আছি, এটা হচ্ছে 47-এর 59 বুথ নাম্বার। আজকে এখানে আমরা লাভার্থী সম্মান করেছি। আমাদের এই লাভার্থী সম্মেলনে আমাদের মধ্যে আমাদের সম্মানিত এমডিসি বিদ্যুৎ দেববর্মা রয়েছেন, মণ্ডলের সাধারণ সম্পাদক উত্তম দেবনাথ রয়েছেন এবং আমার এখানে যারা লোকাল লিডার পারেন্দ্র দেববর্মা, রিয়াং, আরও অনেককেই। বিশেষ করে আজকের একটা লক্ষণীয় বিষয় হচ্ছে, এখানে যারা আজকে লাভার্থী সম্মেলনে এসছেন, তারা বেশিরভাগ মহিলা। আমি মহিলাদেরকে আমি ধন্যবাদ জানাই, ওনারা প্রত্যেকটা এরকম প্রোগ্রামে, অনুষ্ঠানে ওনারা উপস্থিত হয়ে ওনারা আমাদের যে বক্তব্য, আমাদের যে উদ্দেশ্য, ওনারা জানতে চান, শুনতে চান। তো যেন এই সমস্ত কর্মযজ্ঞ আরো সুন্দরভাবে যাতে করা যায়, আমরা সেই পরিকল্পনাও আমরা নিচ্ছি এবং এলাকার যে সমস্যা, এই সমস্যাগুলো আমরা জেনে নিচ্ছি, যাতে আগামীতে আমরা এই সমস্যার সমাধান করতে পারি। আশা নিরাশার কোনো বিষয় নেই। বিজেপির কোনো বিকল্প শুধু আমবাসা নয়, ত্রিপুরা রাজ্যে বিজেপির বিকল্প নেই। আপনি নিশ্চয়ই জানেন, ভারতবর্ষের অধিকাংশ রাজ্য বিজেপি শাসিত। তো এখানে তিপ্রা মথা বলে যে কথাটা এখন আপনি বললেন, তিপ্রা মথা তো আসলে তিপ্রা মথা নয়, একটা আঞ্চলিক দলের নতুন করে আবার আবির্ভাব। কারা এই তিপ্রা মথাতে কারা নেতৃত্ব করছেন? বিগত দিন যারা টিইউজেএস, আইএনপিটি, এনএসপিটি বিভিন্ন ধরনের আঞ্চলিক দল করেছেন, সাধারণ কোমলমতি আমাদের যে জনজাতি অংশের মানুষ, তাদেরকে ঠকিয়ে তাদের নিজেদের লাভালাভের চিন্তা করে তারা কাজ করেছেন। অন্য কোনো পার্টির নাম করে আর কিছু করতে পারছে না। এখন নতুন করে আবার শার্ট পাল্টিয়ে, নতুন জামা পাল্টিয়ে এখন আরেকটা নাম করে আমাদের কোমলমতি জনজাতি অংশের মানুষদেরকে ঠকানো হচ্ছে। আমাদের ভারত সরকার এবং ত্রিপুরা সরকার জনগণের জন্য কি কি প্রকল্প লঞ্চ করেছে, এতে জনগণের কি লাভ হয়েছে, কি ক্ষতি হয়েছে, কার কি দরকার, আমরা এই সমস্ত মত বিনিময় করেছি। যে বিজেপি সরকার চলছে, বিজেপি সরকার বিশেষ করে, আমি বিশেষ করে বলছি, জনজাতিদের জন্য কাজ করছে, জনজাতিদের উন্নয়নের জন্য কাজ করছে। যে সমস্ত এলাকায় পরিশ্রুত পানীয় জলের অভাবে আমাদের ধলাই জেলা, বিশেষ করে ধলাই জেলায় প্রতি বছর অনেক মানুষ মৃত্যুবরণ করে জলবাহিত রোগে। আজকে ওই সমস্ত জায়গায় ডিপ টিউবওয়েল, রিগের মাধ্যমে ডিপ টিউবওয়েল, গভীর নলকূপ তৈরি করে পানীয় জলের ব্যবস্থা করা হচ্ছে, রাস্তাঘাট তৈরি করা হচ্ছে। Chwng sinio Narendra Modi no, Narendra Modi i public rok no siniya. Siniya twi twi se chwngno nok ri tongo. Chwngno siniya twi twi se chwngno bagan ri tongo hwnkhai chwng phainai salo tai bo BJP khlaiwi kwbang sujuk danai hinwi borok phaikha. Aboni bagwi no sondeho tai kwrwi. BJP sorkar phainai kebo rukhi maya, number one. Number two, Astabal moidano borok kwbang wngkhaino vote kwbang maya. Je borok rok thangnai jor jobordosti khlai baksa twlangjakha. 2003 o bo Congress bai INPT kwbangma borok Astabal chakliya. 2008 o bo, 2013 bo kuno din Congress bai INPT sorkar phaiya. Borok kwbang phunukha hwnkhaino sorkar phaiya. Tabuk IPFT 2018 o BJP bai jut wngwi sorkar phai phano IPFT o je borok kwbang tongmani aboni hwnwi tabuk bango Tipra Motha o. Kintu o IPFT kwmai thangwi kha ble. Hinkhe i Tipra Motha bo IPFT ni swkang taibo dakti kwmanai. Tani bagwi hinkhe Abo borokni bising borok abo no nai nai di. Tabuk chwng tini ni oro sonmilon hwnkhe kaisa oro kainwi village committee tongo, Kathalbari bai Sikaribari. O aro o total pasta booth tongo, o pasta booth o 408 jon borok Prime Minister Awas Yojana ni nok mankha. O nok manai rokni bisingo chwla rok hwnkhe kheto o huk rogo samung khlai tongo, bwrwi rok bisi phaio. Are le? Hwnkhe aboni bagwi no kunu borok bad thangya, chini borok rok je borok nok mankha, borok phaikha, bagan mankha, borok phaikha, patta twijak. Borok bagan mannani asao. Phainai salo borokno tamo tamo labh riman, tamo tamo borokno sujug subida riman. Aboni bagwi BJP agok tongo, chini borom gwnang oroni khachuksa MLA, chini Porimol Debbarma, chini obhibhabok, bini bisingtwi tai bo jaga, bo jaga rina tongkho, aboni tini chwng hisab wnglaio. Tipra Motha ondaino political party hinmani, abo naidi, siyari lo lo phai thang bono satung tong hakai biyamo kwmai thango. Abo hai khlaino phainai salo BJP sorkar gothon khlaina abo nischit, tai kunu jaga abo bhul kwrwi. Aswk. Sir, nono nukmani koyek mas age nwng BJP o tongmani jonojatini ekdom kaham neta hisaboi tongmani. Hwnkhe aphuru nwng MDC wngya kho hwnkhe. Tarpore khe nwng Tipra Motha o thang paikha. Hwnkhe Tipra Motha ni teisa BJP phai phikha. Tipra Motha o nwng tamo buji bukha sir? BJP ni ang Tipra Motha thangkha. Tipra Motha thang no mane o kheto mai hamya. O kheto mai hamya, abo huk cha bwngtai wngya. Aboni bagwi ang kiphilwi phaikha. Aro anaras busu mama ang kaisa ba kaisa nanglai tonglaio. Aboni bagwino ang agebo IPFT, chini BJP tongphuru bo neta kaham. Tipra Motha tongphuru bo neta kaham, nwng to neta kaham no. BJP phaiwi tabuk teibo kaham wngkha. Aboni bagwino chwng jotto jagao side side lorai khlaiwi maximum MLA chwng twlangwi sorkar gothon khlai sinaino abo naising tongdi.